E kreis an Nantek vet kanvet e teuer familio forsans a quad goureden d'Oberoanez e lodenous a rastel chomet difreus. An outro kon a quad goureden a zo mer e son nuka. Diger ira e zo manit a unvaniez ranvroel ur breiz e Nantek an pem, evit e c'hendal kenta hag ur pez c'hoari e brezonek skrivet ga Jan Vari Perrot a oa person son nuka d'ar poense. Jan Vari Perrot oa vez a varet e boleon ur marlimoun da la varedeo an eni kenta o chacha var areal a gwest a oa da voda an dut hag da aouza traoù hag ma neus gred kalz vid a la zoukana e brezonek e neus gred ie kalz vid a c'hoariva e brezonek. Ezonj a oa ur zevenadur veo a zo ur zevenadur a grou. Da mareze, loden vrasad eus an dut vro amañ a gomze brezonek. Lod ne gomze nemet brezonek. Met barza an ilizou, ne veze ket kanet e brezonek. E 1903 ar pap da mareze, pi dek no a divizet digeri d'orioù an ilizou, da yezoal es redeg latin. Gaiz eus bet ur strolad beleien, tro-dro da Jan Vari Perrot, o de sonjet a risk la zo e teufe ar galek. Setu, o deus kemeret an intrudu da zevel tomek e pepler, stroladou kanerien. Hag amañ e kerian ez eus bet savet ar c'henta kastrivadek la zoukana e brezonek. Anno vez gret deus 3000 den e chedeut da velet ar gwell, ur berzh braz oa. A savet eo bet, nebeut goude, hag e vridigez bleunbrug, hag an anno bleunbrug a zo bet choajet, a blamour e kendalc'h e trekeltiek kern ar von, oa en em laket a du, an du deus an ol brouioù kelt, evit lavaret eo ar brug a zo penaos arouez boutin an ol brouioù kelt. Ur vech kroet gatar gevredigez bleunbruk, a roet lans d'ar gensrivad e glasoukan a brezonek, e oa bet Jan Vari Perrot var glask tonioù a sonioù disinvel a blij d'ar bobl. Broleon, ben ar fin eus ket kavet kemese a draoù, hag evit ar c'handikou bet kavet de diskoulm ez, kemeret o deus tout an imnou e kembreg a oa, kempenet e oa dija, lies mouez, setu a labourze oa ket a ober, a neus bet nemet lakat komzo e brezonek var an imnouze. Evit kanaouenou pob mem eus traoù zo bet kavet e brogembre, oskos. Evit mont davedou dezin mar bagadi, zo bionas u a gwala, evit mont davedou de roa vista, petre karzous di an a bezon doua, pasa o a sereta, paskedo a loa, e nijek martono da ure, hag e nos kloa o harantes, karisket a laouret da zaoula. Da la radio, ez eus bremañ e Broleon kanaouenou engonel Broleon, hag bet ar fin, zo bet savet, e brogembre pe e broskos. Me an dud ne vez an ket. O a sereta, paskedo a loa, e nijek martono da ure, hag e nos kloa o harantes, karisket a laouret da zaoula. Kreskiara a vloa a luskat sevenadurel a religiel. Daoust ma veozet emvojou hag abadennoù e kumunioù al e breiz e chom man kerian a l'er kreiz istorel. An ol vro a lag neuhe o nerz jeu. Ah ouais, be ploas evit a Pentecost a gouel bras no fern brezonek a lies, a procession tout da von behemaner. Un bedie bechou token ar gros pet a pagnel e mestal a ralli pipini dro e bechou whisket whisket de brezonek e salve la mare di. Voilà. An tok hag Kapes eus merket a mi ar hon eo po bet an tarkamblas a Bleunbrug. O bet an Auvergne, var moger ar maner, kemen hag an Auvergne o ar spektak a gouloioù var ar mogerioù pen a ben,
Quand on a de mercat dans l'autre, mais il y a des glosses, puis des glosses, on a pointé. Ak mo lawa de pointé, à moi ici moyen de me radra la calor par maner. E pa ouspenn degvla a triugen e kendal her dagaou dem vojou, pelmat goudemar o notre perot. En ez o bellahet e nantek kan tri a daougen ga rezistantet komunour a damal e dean be a ken labouret gant an naziet. Blavechou pev a rugen e voe saet gastrolad ar vrobagan ur pesroari o kontabu e an abat perot on den a zave ur berntabut divar e ben. A pesroari a zo divar ben e gurionez ar strolat c'hoariva hag a zo sevel ur pesroari d'ar ben Yann Vari Perrot. Setu gwelet evez a bebeil tud o plustri o labourat war a pesroari a penado deus vuez Yann Vari Perrot. Reus bras a yo bet blamour e tud ar strouez a résistance ma kirez a communisted reistol a lavare et domni o vant da rei meuledi a genor da Yann Vari Perrot, setu o deus bet klasket de miret de viche c'hoariet da pesroari pa oa bet c'hoariet de montroulez evit ar vechkenta. Et bientôt, le fait de porter la coiffe bretonne sera assimilé à un acte de séparatisme et à un crime de lèse-majesté française. Monsieur Perrot, pas de politique au sein du Blanc-Bru. Contentez-vous, je vous prie, de votre rôle culturel et religieux. Un point, c'est tout, monsieur Perrot. C'est un ordre. Da houdeze o neus bet goulennet an da c'hoari ama bar leur a Rastel. Hag ahe eo an tudioù deus an emzao breiz a lavare e dom vant da louza memor Yann Vari Perrot neur Robert Goua bouta e neur ziskwez anea giste en den a du gad an almantet o doa goulennet gad a notre demenou a yo da poense e pen a Rastel ama. Nach e viche c'hoariet a pesroari ama. Mais eno ket nahet de viche c'hoariet a pesroari. A pezo yo veg glav bras o c'hober setu no ket gele c'hoari a pesroari. Setu an deziskwez a reus hag a freuz a zo bet e peble a hein. Retournez! Dans les tonges de square versun! Ah! Quand Chikou en a la mandette! Et tu une belle d'Aziomi Bates! Mais a pezo amad mestra vez e gelet varler a pesroari. Koze al gad an dud. Kaouden divis a reo a enev a reo a du. A komze a ben ar mareze deus an istor a pez a zo. Me mestra labour a c'hoari va ye. An aventur-se eo e kerian e voe krog e gati. Hiu e c'haller lavard e te kalzik deus an emza o sevenadur el breizek divar ar Blanc-Bruk, a zifen e koulz ar fei katolik a sevenadur breiz. Adet e zeus bet kalzadro gant Perrot hag e vignonet. A sur ne servichet a zerc'hel ar yezeg ar sevenadur amañ er vro, man e vichik e bet gret seurt digouezioù, neus ket peus ur stad eve fe pokez yez hag a zo dija golgaset a walac'h.